pa misonkhano yomwe anachititsa m'matauniship osiyanasiyana mu mzinda wa Lilongwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi walonjeza kupitiriza kuthandiza anthu achikulire ndi magulu osiyanasiyana ovutika ndi zinthu zofunika pa moyo wawo. Dr. Usi wayankhula izi pa ulendo wake wa matumba afetereza ndi chimanga kwa anthu achikulire ndi osowa maboma a Phalombe ndi Chiradzulo. Tili ndi ripoti la Austin Kachipeya. Tikupatsirenibe ripoti limenelo. Tipitirize ndi nkhani yokuti lero ndi tsiku lokumbukira mliri wa edzi pa dziko lonse lapansi. Kampeni idakhazikitsidwa mchaka cha 1988 ndi cholinga chodziwitsa wanthu zakuyipa kwa matendawa. Cholinga chachikulu cha ndondomekoyi ndi kulemekeza ufulu wa aliyense pa nkhani ya matendawa. Bungwe la zaumoyo pa dziko lonse la World Health Organization lapempha atsogoleri a mayiko kuti aonetsetse kuti ufulu wa wanthu olandira chithandizo cha mankhwala pa matendawa ukulemekezedwa, komanso kuti ntchito yolimbana ndi matendawa ikhale yolimbikitsa. Pakadali pano dziko la Malawi akuti likuchita bwino pokwaniritsa ndondomeko ya UNAIDS ya 95-95-95. Komabe kumwa mankhwala mwa ndondomeko kukadali vuto lalikulu pakati pa achinyamata. Akatswiri a zaumoyo ati pakufunika thandizo lokhazikika kuti athandizire polimbana ndi kachirombo ka HIV pakati pa achinyamata ochita zogonana. Tindi ripoti la Everest Ching'ambe. Mchaka cha 2021 nkhondo yolimbana ndi HIV ndi AIDS idalimbikitsidwa kwambiri kutsatira kukhazikitsidwa kwa dongosolo latsopano lotchedwa 95-95-95 lomwe bungwe la UN linakhazikitsa. Pansi pa ndondomekoyi chiyembekezo ndi chakuti mayiko omwe ali mbungwe la United Nations UN kuphatikizapo dziko la Malawi aonetsetse kuti anthu 95 pa 100 aliwonse omwe ali ndi kachilombo ka HIV akudziwa momwe alili. Anthu 95 pa 100 aliwonse omwe akudziwa kuti ali ndi kachilomboka akulandira chithandizo, ndipo anthu 95 pa 100 aliwonse omwe akulandira thandizo la mankhwala ali ndi chitetezo chokwera. Zaka zitatu tsopano zadutsa. Kodi dziko la Malawi lili pati ndi ndondomekoyi? Pafupifupi anthu 1 miliyoni m'Malawi muno ali ndi kachilombo ka HIV, ndipo mwachiwerengerochi opitirira 400,000 ndi achinyamata azaka zapakati pa 15 mpaka 39, zomwe zikusonyeza kuti dziko lino likuyenera kuchitapo kanthu pofuna kuteteza anthu a mzaka zimenezo ku HIV. Francis Mabedi wa bungwe la National AIDS Commission NAC iye wati pakadali pano dziko lino likuchita bwino pa ndondomeko ya 95-95-95 pakati pa achinyamata. Chiwerengero cha achinyamata ndi chokwera chifukwa anthu 80 pa 100 aliwonse ndi achinyamata mdziko muno. Tofunikira kwambiri sankhweni chena singili mafunga kuti lithe lisamakhalepo pa level iliyonse ndi achinyamata kandi akuluakulu, komanso tionesera kuti khala nawo tathandizire ndithu amene timasapasa chisamaliro kandi makolo kanda amene kuvito kuti mwana wawo ndizayang'anira zapasa chithandizo choyenerera. Komanso timaonesesa una kuti tipange maclub kapena maclub una kuti achinyamata okhaokhaja amene ali achoncho kuti azitha kumacheza kumalimbikisana kumakambirana nkhani zosiyanasiyana zona kuti zalipitisa patsogolo moyo wawo. Komabe kupeza thandizo lokhudzana ndi kachilombo ka HIV kukadali kovuta pakati pa achinyamata. Mkulu woona za umoyo m'boma la Blantyre Dr. Gift Kawalazira wati mmene zipatala za mdziko muno anazimangira sizipereka zinsinsi kwa achinyamata. Zipatala zathu zambiri zinamangidwa kalekale matenda amene wasanabwere, ndi zambiri zilibe ndithu malo abwino okhazikika otakhoza kuwayang'anira bwino kuwalandira bwino achinyamata amenewa. Ndapeza kuti pena ndi penabe akhanga takumanabe ndi anthu akuluakulu masakumana mwina ndi ana, chimene chimakhanga chimatibwezera mbuyo pang'ono kuwati ndi chikhulupiriro kuti kutsogolo kundithu tikamapanga zipatala zina kapena kuonjezera zipatala zina ndiye kuti nkhani ngati zimene sitha kuziganizira bwinobwino kuti bwina aliyense tithe kumfikira moyenerera.
zomwe zimabweza m'mbuyo achinyamatawa. Ngakhale kuti omwe apezeka ndi kachilombo ka HIV amapatsidwa nthawi yomweyo mankhwala ochepetsa mphamvu ya kachilomboka, si onse omwe amatsatira ndondomeko ya chithandizo. M'madera ambiri akumidzi kupene zipatala zili kutali kwambiri, ena amasiyira panjira kumwa mankhwala. Kugawa makondomu nthawi zina kumakhala kosakhazikika, zomwe zimapangitsa kuti achinyamata azigonana opanda chitetezo. Komanso thandizo la mankhwala odziteteza atangogonana, post exposure prophylaxis PEP, ndi odziteteza asanagonane, pre-exposure prophylaxis PrEP, zikumavuta kupezeka makamaka m'madera akutali. Dr. Rose Nyirenda, yemwe ndi mkulu woyang'anira za HIV and AIDS mu unduna wa zaumoyo, wati achinyamata ambiri akukumana ndi mavuto omwe akuchititsa kuti azisira kumwa mankhwala panjira, zomwenso zikungosonyeza kuti pakufunika achipatala ona za m'malingaliro omwe azilondoloza achinyamata oterewa kuti ayambenso kumwa ma ARV mwa ndondomeko. Vuto lina malinga ndi omenyera ufulu wa zaumoyo maziko matemba ndi kusowa kwa uthenga oyenerera wa matendawa, zomwe zikuchititsa kuti achinyamata azipanga zisankho zambiri mosazindikira. Oti ngatali ndi foni ndikuti akusomuna kumuyendera kwa chipatala kwatenga kwa muyeza kenako ndikuntumizira mauthenga aja pa foni kuti angodziwa kuti panopo zikuti bwanji ndikumpanga counseling. Ndi ma kapena njira zina zimene ifeso tikupanga mulungisa aboma chapasipasi kuthandiziraso kuti muliro wa HIV omwewo kuna kuti anthu amayenda ulendo utali alibe ndrama koma sali mavuto osiyanasiyana. Fakali vuto nepo kuti anthu amamva mankhwala koma samapakaiza valolodi ndi mavuto sanali ati ndi anthu zisamadziwa kuti ndapanga improve kama sitapanga improve komanso pakufunika counseling. Fa ukakati valolodi yako yachepa anthu ena amaona ngati achira ndi mwabwera so ina chipembezo kumano iye amene amuchiza alibe chani alibe kachilombo fana zina khali valolodi bwino even kuti ukaize sentence zinaopeza kuti ikuoneka negative koma suti negative for kumwa mankhwala ati. Ngakhale kuti dziko la Malawi likuchita bwino pa ndondomeko ya UNAIDS ya 95 pofikira 2030, pali zambiri zomwe zikuyenera kuchitika kuti Malawi achepetse ndi kuthana ndi kachilomboka. Pakuyenera kukhala chisamaliro chochuluka komanso ndalama zomwe zingathandize dziko lino kuteteza ndi kutukula miyoyo ya achinyamata ku HIV omwe ndi tsogolo la dziko lino. Everest Chingambe, MBC, Blantyre. Konsolo ya boma la Lilongwe yakhazikitsa mgwirizano ndi bungwe la World Vision Malawi pa ntchito yofuna kuthetsa nkhanza kwa amayi ndi atsikana mbomali. Poyankhula pamwambo omwe unachitikira pa sukulu ya Mazengera mbomali, mkulu ona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo ku konsoloyi Mayi Jesse Mwanza, ati cholinga cha mgwirizanowu ndi kuphunzitsa anthu komanso kuonetsetsa kuti aliyense akutengapo mbali pothetsa nkhanza. Zambiri mulipoti la Emmanuel Chimutu lomwe akuwerenga ndi Austin Fukula. Mwambo unapereka mwayi kwa nthumwi kupereka mauthenga komanso kukambirana mfundo zosiyanasiyana zakufunika kwa aliyense mdera mpothana ndi nkhanza zomwe zimachitika makamaka zokhudza amayi ndi atsikana. Mkulu woona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo ku konsolo ya boma la Lilongwe a Jesse Mwanza apempha magulu okhudzidwa pa nkhani kuti athandize boma polimbana ndi kuthetsa vutoli. Nkhondo imeneyi tikuyesesa ndithu kuchokera ku Lilongwe District Council komanso tilimagwira ntchito ndi mapatena zosiyanasiyana monga maonera amene ali kunoko komanso timagwira sonda anzathu akudera kunoko komwe tabwera kwati Mazengera kuti tithane ndi kuthetsa nkhanza imeneyi, poonetsetsa kunena kuti tikapanda kuthetsa nkhanza zimenezi zimasokonezanso chitukuko cha madera athu osiyanasiyana komanso sizimangotengera kunoko kumudzi komanso zimapanganso affect kudera ngatiso dziko. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la World Vision Malawi, a Harold Munthali, ati iwo monga mabungwe omwe si aboma apitiriza kuthandiza boma pokhazikitsa ntchito zosiyanasiyana zoonetsetsa kuti amayi ndi atsikana akutetezedwa ku nkhanza. Ifeyo tikukulimbikisa kuphunzitsa kupereka ukadaulo kuma child protection committees fa amene waonda amene amakhala pafupi ndi amakomo komwe nkhanza zikuchitika kuti azitha kupanga surveillance kuona kuti kodi pati pamene kuchitika nkhanza komanso akaona chonchija akapange report kwanza athu community policing komanso kuti anthu aja atengere apite ku victim support unit koma akalandire thandizo.
phungu wa derali a Elson Hoa Nkaka adandaula kuti mchitidwe wa nkhanza ukupitirira mdera lake zomwe akuti zikubwezeretsa ntchito zachitukuko mbuyo. Ankaka ati amayi ndi atsikana ambiri omwe anachitidwa nkhanza makamaka kugwiriridwa amakhala omangika kutenga nawo gawo pa ntchito zachitukuko cha dziko. Nkhanza zili ndi kuthekera kwakuti anthu asapite chitsogolo, asathe kukwanitsa mlingo umene iwo angathe kukwanitsa. Mwana mkalasi chifukwa cha mantha sangaphunzire bwino, amayi chifukwa cha mantha sangathe kugwira ntchito bwino pa nyumba kaya ndi pa ofesi ndi zina zotero. Ndiye kuti monga mmene president wa dziko lino akufunira kuti dziko ili lipite patsogolo, tikuyeneranso ifeyo ngati dziko pa gawo lina lililonse tithane ndi nkhanza zochitika kwa wina aliyense. Uthenga waukulu pamwambowu nali wopempha anthu kuti atengeko mbali pothetsa nkhanza pakati pa amayi ndi abambo. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera walangiza anthu mdziko muno kuti adzikhala mwabata ndi mtendere posaganizira zipembedzo, ndale ndi mitundu. Pomwe lero lili tsiku lokumbukira mliri wa AIDS pa dziko lonse lapansi, dziko la Malawi akuti likuchita bwino pokwaniritsa ndondomeko ya UNAIDS yothana ndi mliriwu ya 95. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yaonjezera mwayi wake omaliza pa nambala yachiwiri mu mpikisano wa TNM pomwe yagonjetsa timu ya Fomo ndi zigoli 2-0. kuti ukhala okhazikitsa buku la ndondomeko yakayendetsedwe ka ntchito zonse za ulimi mdziko muno la National Agriculture Policy NAP ndi mabuku ena a ndondomeko zina za mundu nawo za National Irrigation Policy komanso Agriculture Land Resources Management Policy zimene zikufotokoza kagwiridwe ka ntchito mu ulimi wa mthirira komanso kagwiridwe ka ntchito zosamalira nthaka ndi zachilengedwe zina. Mwambo udzachitika pa 4 December ku Bingu International Convention Center BICC mu mzinda wa Lilongwe. Takulandiraninso ku nkhani zathu ndipo tipitirize ndi nkhani yokuti bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF lati lilimbikitsa kuphunzitsa achinyamata kutenga nawo mbali pa ndondomeko zosiyanasiyana za ngongole zomwe bungweli limapereka pofuna kuthana ndi vuto la achinyamata onyalanyaza, kutenga nawo mbali potenga ngongole komanso ena ochita zaukapyala osafuna kubweza ngongole zomwe atenga. Mkulu wa bungwe la NEF a Humphreys Njetseni wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano olimbikitsa achinyamata a mchigawo chakummawa mboma la Lilongwe. McDonald Chiwayula ali ndi ripoti. Pa msonkhano wakambirana ndi achinyamata ochokera m'madera osiyanasiyana mboma la Lilongwe, mkulu wa bungwe la NEF a Humphreys Njetseni alongosola kwa achinyamata ngongole zosiyanasiyana zomwe bungwe la NEF likupereka komanso momwe angazipezere ndi kugwirisira ntchito ndalama za ngongole. Njetseni atsindika kufunika kuti achinyamata amvetsetse momwe bungweli limagwirira ntchito. Iwo ati kutenga nawo gawo kwa achinyamata pakali pano nkochepa, koma NEF ikuchitapo chilichonse chotheka kuti achinyamata ambiri adzitenga nawo gawo pa ntchito tukula chuma cha dziko lino. Chimene tikulimbikitsa kwambiri kuti afikira achinyamata chifukwa chakuti malinga ndi mapulani aboma ngongole imeneyi iwafikire kwambiri achinyamata. Koma mmene kafukufuku wathu akuonetsa kuti pofika tsiku la lero 38% ya ngongole zimene tapereka zapita kwa azimai. Azimayi atenga 35%, achinyamata atenga 27%. Mutha kuona kuti pamene papa zakhala ngati zazondoka zinthuzi
achinyamatawa amafutika akadakhala patsogolo ndithu. Mawu ake wapampando wa bungwe la achinyamata la Lilongwe Rural East Youth Forum Apikari Kaude ati zomwe lachita bungwe la NIF zatsegula maso achinyamata ambiri. Iwo ati achinyamatawa agwiritsa ntchito zomwe amva pa msonkhanowu pothandizira kukweza chuma cha dziko lino komanso kuchepetsa ulova. Kwa anthu amene atenga kungongoleyi ali ndi maumboni ochuluka kuti miyoyo yawo kapezedwe ka ndalama kakhala kosintha kwambiri, ndipo tikukhulupirira kuti ndi mkumano umenewu kusinthako kupita patsogolo. Malinga ndi Anjetseni, bungwe la NIF likufuna kulimbikitsa achinyamata mdziko muno kutengapo gawo pa ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo ulimi kuti chakudya chidzipezeka mosavuta komanso kuthandizira kukweza chuma cha dziko lino kamba kuti theka la anthu mdziko muno ndi achinyamata osapitirira zaka 35. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Tibwererenso ku nkhani yathu yoti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Osi walonjeza kupitiriza kuthandiza anthu achikulire ndi magulu osiyanasiyana ovutika ndi zinthu zofunika pa moyo wawo. Dr. Osi wayankhula izi pa ulendo wake ogawa matumba a fetereza ndi chimanga kwa anthu achikulire ndi osowa maboma a Phalombe ndi Chiladzulo. Austin Kachipeya wadza ndi ripoti. Popitiriza pomwe analekera pogwira ntchito zachifundo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Osi anayendera minda ingapo kuti akhutire mavuto omwe alimi akumana nawo makamaka achikulire ndi ovutika kuyambira mboma la Chiladzulo. Iwonso anapereka makina opangira magetsi kuchokera ku mphamvu ya dzuwa ndi cholinga cholimbikitsa ana pa maphunziro kuti adzakhale nzika zodalirika. Kwa achikulire izi zinali zinthu zamtengo wapatali pa moyo wawo zomwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wawachitira powapatsa mphatso zosiyanasiyana. Kenako Dr. Osi anapitirira ku Phalombe komwe anakumana ndi achikulire ena pa khoti la mfumu Kaduya komwenso anakagawa matumba a fetereza ndi mbewu ya chimanga. Chimene chalipangisa kuti tikumalirano pano kutunda kuti talakwana ndi apama kuti alanda kuti pali azigogo ena timusumwapeza minda sangati kupita minda kupita zukulu wawo kupita ngapawo. Ndipo m'mawu awo mfumu yayikulu Kaduya ya mboma la Phalombe ndi gogo Febe Yona anayamikira Ausi ponena kuti ichi ndi chitsimikizo choti boma ndiodzipereka kutukula miyoyo yawo. Ineyo kwambiri mawanga ndi othokoza kwathokoza a Vice President chifukwa choganizira azigogo. Si anthu onse azigogo samene amayandira ndikula pakhomo. Ambiri ndioti amakhala chikhalire opanda chithandizo china chilichonse. Komano kutengapo mbali ya Vice President kubwera kuwapasa azigogo mphatso zosiyanasiyana kuphatikizapo fetereza. Ineyo ngati mfumu yawo kuno ndikuthokoza chifukwa fetereza amene apasa ndi kuti apasa chuma agwiritsa ntchito ndipo akhala ndi chokudya chifukwa chozenereza chimene tingathanzire kukhala ndi chokudya apasidwa. Ine ndifuna ndiyankhule kuti ine ndili wosangalala chifukwa ife azigogo tikusalidwa m'mizimu nthawi zina olo chilichonse timasalidwa. Ndifuna ndithokoze kumwamba chifukwa cha president amenewa potiganizira malo ano a Paramount kuti pasaifa azigogo mbewu nditi zikomo kwambiri komanso zikomo ameneyi mukafikise kwa president kuti azigogo asangalala Mulungu asogolere. Atatha kupereka katunduyo Dr. Osi anayendera msika wa Migowi komwe nakacheza ndi ochita mabizinesi komanso anawatsimikizira kuti boma liyetsetsa kuwathandiza kuti azichita malonda awo mosavuta. Iwo anawagula malonda omwe anayala pa msikawo monga tomato, mango ndi ndiwo zamasamba kuphatikizapo nsomba zowuma. Austin Kachipeya, MBC Phalombe. Nduna yoona za chisamaliro cha wanthu a Jean Sendeza yayamikira bungwe la moyo ngwathu pogawa ufa kwa wanthu osowa andera la mfumu yayikulu mbwatalika ku Lilongwe. Asendeza ati madera ambiri mdziko muno akhudzidwa ndi njala ndipo ati zomwe bungweli lachita zithandiza kwambiri anthu anderali. Pomloka wadza ndi zambiri. Malinga ndi mkulu wa bungwe la moyo ngwathu Aringo Kanshuru
bungweli linayika padera ndalama zokwana 59 million kwacha zogulira ufa othandizira anthu omwe akhudzidwa ndi njala. Akansulo ati mabanja 120 ndi omwe apindule ndi ntchito yogawa ufayi yomwe yayamba mwezi wa Novemba ndipo ati idzatha mwezi wa April chaka chammawa. Ife tikamaliza program imeneyi anthu amene wawa tikuwapasanso mbewu yachimanga kuti akadzale m'makomo mwawo kuti akathiso kukolola akhale muzimira paokha asamadalire mabungwe nthawi zonse. Pakadali pano mfumu yayikulu Mbwatalika yati thandizoli lafika pa nthawi yake. Kudera kwathu kuno rabwera moyo wathu amavuto amene amakumana ni wanthu okhudzana ni njala. Iwo raona kuti kuno kuli vuto lalikulu kudapanga gawo lomagera chakudya wanthu amene angathufikira kuno ngati kwambweralika watifikire ndithu ni thandizo lokhudzana ni chakudya komanso mathandizo ena chifukwa kudera kuno kuli njala. Ndipo phungu wa derali yemwenso ndi nduna yona za chisamaliro cha anthu a Jinsend zati ntchito yothana ndi njala ndi yofunika kugwirana manja. Ife tikunena kuti mabungwe ambiri chonde tulukani thandizirani anthu amene mukuagwirira ntchito munjira zamene iwo zingathandizire makamaka kuzosowa monga chakudya monga mchaka chino cha 2024 kuti kuli njala imene tosefe tikuidziwa. Bungwe la Moyo Ngwathu linayamba kugwira ntchito zake zaka ziwiri zapitazo ndipo limalimbikisanso maphunziro za umoyo komanso ulimi. Paul Mlowoka, MBC, Lilongwe. Banki ya First Capital yakhazikitsa ndondomeko yakagwiridwe ntchito kapamwamba yotchedwa Premier Banking. Polankhula pamwambo okhazikitsa ndondomekoyi pa bwalo la ndege la Chileka m'boma la Blantyre, mkulu oona zamalonda ku banki Twikale Chirwa wati njira ya makonoyi ithandiza kuti makasitomala ake adzitha kupeza thandizo kwa tsiku lonse. Lero cha product imene tikuitcha kuti Premier Banking product imene ikuyang'ana makamaka makastomers athu amene ali ndi high net worth. Product imene ikupanga offer zosiyanasiyana kwa makastomers athu ngati pre-approved loans, but also overdrafts, komanso makadi makamaka platinum visa card imene ili ndi malimit osiyanasiyana. Product imene inso ikuonesa kuti makastomala sakuyenanso kumabwera ku banki komano ife a banki tizipita kapanga banking malo amene iwo akufuna kaya ali ku nyumba kaya ali ku ofesi atha kutiimbira ife ku First Capital Bank kuti tipite tikapangire banki. Mukonera nkhani kuno ku MBC ndipo tibwerere ku nkhani yathu yayikulu yokuti President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera walangiza anthu mdziko muno kuti adzikhala mwabata ndi mtendere posaganizira zipembedzo ndale ndi mtundu makamaka pamene dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Dr. Chakwera walankhula izi pa misonkhano yoyimayima yomwe anachititsa matauniship osiyanasiyana mu mzinda wa Lilongwe. Tindi ripoti la Zik Jali. La Mulungu, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anacheza ndi anthu matauniship osiyanasiyana mu mzinda wa Lilongwe monga ku area 23, ku Kawale, ku area 24, ku area 36, kwa Chisapo 1, ku Mtandire, ku area 49, ku area 25, komanso pa mphambano ya pa Lilongwe TTC.
polankhula kwa anthu amene anasonkhana m'malo onsewa, president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anati boma lake layika mtima kwambiri polimbikitsa bata ndi mtendere, ndipo analangiza Malawi kuti adzipewa kusankhana mitundu komanso kusankhana kamba kazifukwa za ndale. Ndipo kwa achinyamata, president wa dziko linoyu anawalangiza kuti adzipewa kugwiritsidwa ntchito ndi anthu andale pofuna kukwaniritsa zofuna zawo pandale. Ndipo pothirirapo ndemanga pa nkhani ya chitukuko, President Dr. Lazarus Chakwera anati wayika mtima kwambiri poonetsetsa kuti ntchito za chitukuko zimene akumanga kapena zimene akupereka kwa anthu zikhale zolimba zopindulira anthu panopa komanso mibado ya mtsogolo. Dr. Chakwera anapereka chitsanzo cha misewu yabwino imene boma lake lamanga mu mzinda wa Lilongwe, yomwe yathandizira kuti mzinda wa Lilongwe uonekedi kuti ndi likulu la dziko lino. Pavuto la kuperewera kwa chakudya limene anthu ena akukumana nalo, Dr. Chakwera anati boma lake layambapo kale kugawa chakudya m'madera osiyanasiyana, koma anapempha adindo kuti apewe tsankho pa ntchito yogawa chakudya komanso ntchito zina zosiyanasiyana zimene boma likuwatumikira Amalawi. Ndipo pothirirapo ndemanga pa chisankho cha 2025, mtsogoleri wa dziko linoyu anapempha Amalawi onse amene ali pa msinkhu woyenera kuti akalembetse kuti adzaponye voti yawo chaka chamawa, kuti pakutero ntchito za chitukuko zipitirire m'dziko muno. Kuti tipitirire ntchito za chitukukozi mpofunika ifenso tikhale anthu aukhondo amphamvu komanso anthu amene tiuchita geni imene iutipindulira. Chifukwa chake manambala tinawuza onjeze ngakhale amene angapeze ngongole za NIF komanso amene angapeze chimanga kapena chakudya chimene tikugawa kamba kozindikira kuti mtauniso njala yavutitsa. Chimene tikupempha atu nchakuti inuyo mukapatsidwa udindo wakuti muthandizane ndi anzanu kugawa zinthu zoterezi, osamangotsata abale wanu kapena abwezi wanu yayi. Izi chita zinthu mwachilungamo, chifukwa ine zosankha mtundu sinzidziwa yayi. Mtauni ngati muno ni mkachere, mpofunika tilerane tonse. Tikamakamba kuti kuno nkukapitolo, zutanthauza kuti anthu amaboma onse m'Malawi ali munomu. Ndiye ife tisamalirane wina ndi mnzake. Chimene ndimapempha achinyamata nchakuti mavuto angachuluke koma wina asakugwiritseni ntchito yoti muononge tsogolo lanu lomwe. Aphungu a nyumba ya malamulo monga Aule Musungama, Anase Tembo, a Alfred Gia, a George Zulu komanso mfumu yayikulu Tsabango ya mboma la Lilongwe, onse ayamika President Chakwera chifukwa cha ntchito zosiyanasiyana za chitukuko zimene boma lake lapereka kwa anthu monga chipatala cha kuchilinde, Mulatho pa mtsinje wa Mchesi, skulu ya sekondari yatsopano ku Mchesi, ntchito yopala misewu yosiyanasiyana ku area 49, ntchito yopala ndi kupaka phula misewu yosiyanasiyana ku area 25, mwa ntchito zina zambiri. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Tikatere tamaliza nkhani zathu kuno ku MBC, munali ndine Mike Mlongoti ndi mzangayu Linle Mponda. Mwakoma nonse. Lero amwe ndikupwetekana.